trac oedd hi ar EP newydd Sage Todd, Stopia Cwyno, cafodd ei ryddhau yn ddiweddar. Enw'r EP oedd hwnna. Ie, dwi'n reit, mae'n agos aed hanner awr i 12, chi'n clywed nhw'n chwerthin, mam sy'n gweud pnawn da Diffiniad. Pnawn da. Waw, fi feddi credu'r peth. Dyma'r fwy o bobl ni wedi cael yn y studio erioed, Ie, mae'n cwtsi yn diwe. Party. Iwan, Iwan, Iestyn, Geraint ag Al, Ed Walters. Ni'n meddwl, fi beth yn gweud Al, ond ie, Al Ed Walters. Pnawn da, chi newydd wneud eich soundcheck? Hathin iawn? Do. Chi'n hapus? Do. Beth yn oce? Do. Pawb yn garedig iawn, diolch yn fawr. Oedd pawb yna? Oed, mewn. Good point. Pwynt da. Gyn y lleidfa bach yn iffi. Ie. O, faint y gloch oedd hwnna, a bod yn deg? Oedd nhw wedi dod yn aros am cyw, really. Plant sioi cyw yn gwylio ni. A bwch i off. Ie, wel, wnaethon ni siarad gyda Tristan a Bowen gyna, a nath e glywed, oedd e wedi cyffroi achos oedd e wedi clywed eich soundcheck chi. O, cool. Si pawb yn edrych mlaen at heno. A ni wedi dewis yn hoff traciau Diffiniad ni, felly nhw'n i ddechrau, cyn sgwrsio eto, gyda Funky Brown Disco. OK? Cool. Good. It's not over. Achos megis dechrau ni gyda Diffiniad. Wel, mae fe party mewn, mae barod. Slick. Ni wedi trafod... Wel, ni wedi trafod Beyoncé yn ystod yma. So Shelley wedi bod i weld Beyoncé. Shelley, ti wedi cael rwthnos gorau, ti wedi cael Beyoncé A chi? a Siôn y Dyffin. Siôn y Dyffin hefyd. O ti'n swnio'n hollol excited. O'n i mor starstruck. Ar fi starstruck eto nawr, yn gweld chi? Mae'n cool, ni yn fans enfawr o Diffiniad, felly ie, diolch am ddod mewn, boys. Y set yn ysmlaen, ydyn ni'n cael gwybod unrhyw beth am y set o gwbl? Iestyn, Iwan? Mae'n gymysgedd o'r hen a'r newydd. O, mae'n anhygoel da. Classic. Ie. So, mae di fod yn eitha da, cos ydyn ni'n cael spoil for choice mewn ffordd. Do. So, dyna cwbl dyn ni'n gallu dweud. Okay. Ie, o'n i'n mynd i ofyn ges, sut mae penderfynu te ar set? Faint o set yw hi o ran amser? Yn Tafwyl, mae'n awr o set. A dwi'n meddwl ar ôl wneud y Steddfod, oedd gennym ni... Ond ni ddim eisiau dod nôl jyst yn yr un caneuon, so rwy'n mae gen i album newydd, ywan. Yes. Sydd yn anhygoel. Chwarae teg. Ond wedyn, da ni yn swyddoli Tafwyl, allan ni ddim just wneud y stwff newydd, so mae just yn gyfuniad, really. A da ni di practisio lot. Nathon ni gael go yn clwb cyfoeth nos yn ôl, yn clwb Ifor, just i weld sut oedd y running order, a da ni wedi newid o, cos mae rei pethau ddim cweith yn gweithio. O, nodiadau. Ie. Ni'n cael ei dropio gyfer gwbl. Oedd pawb mynd i'r bar. O, no, OK. Diolch yn gweithio. Mae'n gallu bod brutal. Ie, so mae di bod yn broses cwbl o fisoedd, really, yn cael y setlist, ond ni'n hapus efo beth gen ni. Ond mae'n a lot yna fo. Wedi pacio mewn. So peidiwch yn mynd i'r bar. Oh, yes. All killer, no filler. All killer, no filler. 5 car newydd? Mwy. Ydy Mr Walters yn y fe, please, Al? Fi a Mr Walters. Yn mynd lawr i'r pub? Fi di trio. Fi sy'n gwybod. Fi'n caru'r track fe. Mae'n niche, ond hei. Mae'r ti'n newydd dweud guys ynglyn â perfformiad Steddfod, oedd hwnna yn iconic yn doedd. Fi dal yn gallu gweld hwnna pob tro fi'n meddwl amdano fe. Oedd yn anhygoel. Perfformiad gorau erioed yn y Steddfod. Mae lot yn sôn am Eden yn Ponty, ond oedd hwnna yn fwy. Ie, oedd yn anhygoel, really. Mae'n debyg oedd lleoled yn berffaith hefyd oedd. Oedd hwnna wedi gweithio'n rili dda. A dwi'n meddwl, dyna beth sydd anno wedi, eisiau ni'n ddod nôl, eisiau ni'n neud hwn eto, a wedyn chi'n cofio hwn, a meddwl, dyna reit da, yn doedd. A wedyn chi'n, ar dros y blynedd, chi'n anghofio, mae'n lot o marfer i wneud, ond, a wedyn chi'n... Doedd, y marfer ddim yn thing oedd arfer digwydd. Dim gymaint. Ddim yn y 90au. Na. Ian, beth am y gwisgoedd heno te? Beth ydi weid am sut fyddwch chi gyd yn edrych? Fedra i ddim datgelu dim byd am sut mae'r band yn edrych. Nawn ni weld yr Esper Director. Ie. Nawr gloch. Nawr gloch, lyflu. Bydd rhaid gadael y fan yn anffodus, Shelley.
Okay. Shut you down. A mae rai fi ofyn tes, felly chi wedi gwneud eich soundcheck, chi'n perfformio nes mlaen heno, chi'n mynd yn ni nawr, beth yw, os rituals da chi, os gofynion da chi, beth fyddwch chi'n neud o'n nawr? O'n i siarad Yodel Ie yn Grarach, a dde'n sôn am Elvis, ac oedd Elvis yn ôl sôn arfer canu gospel, Cymru ar y llwyfan, beth ych chi'n neud? Faint o gloch ydy hi? Ydyn ni'n cael dweud? Ond beth mae'n dod i gen i un? Beth byddwch chi'n neud rhwng nawr a bryd hynny? Beth ddyliau ni'n neud ydy cael nap. Ie. Ond? Wrach o dyna beth fyddwn ni. Newch chi wylio rhywun arall? Siwr o fod. Da ni fod draw beth bynnag. Da ni'n cwrdd atar a hyw ar gyfer cyfweliad am 5 ydyn, a wedyn fydden ni ar y maes wedyn, so dwi'n siŵr na ni cael golwg beth sy'n digwydd yna. Mae pethau wedi newid lot, da ni lot mwy. Tasa hyn di bod yn steddfod yn y 90au, fydde wedi bod yn, wel, mae'r pubs ar agor. O'n i yn eich gig chi yn, bydde, Maes B yn y 90au. Gig ola Diffiniad. Ar y pryd. Ar y pryd. Steddfod. Felly... Dim bych. Iwan. Felly, oeddech chi dal yn ffrindiau wrth gwrs, felly be oedd y broses wedyn i ddod nôl? Neu wnaethoch chi'n gohanu, wrth gwrs, wnaethoch chi'n just mynd, rhaid, ni'n mynd siarad nawr. Ond... Wel... Unwaith i'r restraining order orffen. Oeddech chi'n cael siarad efo gilydd. Oedd hi'n rhywbeth eitha naturiol, dwi'n meddwl, i orffen yn 2001 pan nathon ni, achos oedden ni wedi bod efo'n gilydd ers 10 mlynedd. Ers i fatha fi, Iwan, Iestyn a Gez adl ysgol yn 19, a wedyn, oedden ni mor ifanc, oedden ni'n 28 yn 29 yn gorffen. A wedyn, oedd pawb di cael dechrau bywyd nhw. Pawb di aros yn ffrindiau, na wastad sôn am, dod nôl at yn gilydd. A dwi ddim yn meddwl, oedd hi ddim tan i ni wneud y gig yn y pafiliwn yn 2019 efo'r gerddorfa, lle nath ni benderfynu, da ni eisiau fatha rhoi can newydd i fewn. So nath ni actually iwsio can hyn, mor ffôl, a wneud fatha remix ono, neu version newydd ohono. Dyddi pop remix. A wedyn ar ôl hynny, oedd hi'n 2020 a oedd Iwan a Iestyn dechrau creu sort of can o'r enw Yes. A dechrau ar yr oedd y gair. A wedyn nath Covid digwydd, so nath o fel gain i lawr. Ond o hynna, oedd fatha yr egin i fatha dechrau'r holl gynnau o newydd. A chi newydd sôn am Yes, a dyna fi di ddewis. Da iawn. Yes! Felly, newn ni glywed hwnnw nawr. Yn y dechrau ar yr oedd y gair. A'r gair oedd... Yes! Oedd hwnna'n brofiad bod yn y studio yn dawnsio a canu Yes tra bod chi me. Gyda nhw ma, Iestyn, beth oedd y sbardun ar gyfer y gan Yes? Dwi'n meddwl, mwy a tebyg cerdded y ci. Meddwl bod yn y dechreuad yr oedd y gair. A'r gair oedd sut? Wedyn oedd gwrdd si Good point. A bod hwnna'n ddechrau da i rhywbeth. So, a wedyn, just pingio pethau nôl ymlaen efo Iwan, really. Oedd o wedyn, oedd o'n Covid i ni, oedd o cyn Covid. Oedd o cyn Covid, ac dwi'n cofio bod yn y gegin yn ti Iwan, a oedd Iwan dwi'n meddwl, neu ti, i chwarae fel y Spanish guitar i bit arno fo, yn y fel y cwpwrth bwyd neu rhywbeth ti Iwan. Acoustics brilliant. A wedyn mis ar ôl hynna, obviously, popeth di, shut down. So eto, oedd hi'n gorfod cario ymlaen dros WhatsApp a pethau fel yna. Licen i weld grŵp WhatsApp. Saulin. Dwi'n meddwl, beth dwi'n cofio am recordio fo rhywbryd yn ystod y thing, oedd Iwan yn meddwl bod yn y dechrau oedd yn dweud bod o'n swnio fel Nelson Mandela. Mae'n eitha profound yn dechrau roedd y gair oedd, ie. Mae Iestyn yn hoffi ei fatha ddyfyniadau a'i eiriau beiblaidd, dwi'n meddwl. Ti'n hoffi taflu nhw fewn i gyneuon. A dwi'n gorfod checio nhw ar fatha geiriadur ar-lein a stwff. Ydyn nhw'n geiriau go iawn? Mae un o'r cyneuon ar yr album, a dwi'n meddwl, god. Mae Emin yn nghanol whoop-whoop. Mae Emin yn ganol whoop-whoop. Mae
proper plismoniaeth proses yn mynd ymlaen. And a group WhatsApp. Sorry. Go on. O'n i jyst eisiau gofyn am y broses te gyda'r album newydd. Pan bod rhywun yn gweud, right, mae'n bryd i ni wneud cyneuon newydd, ni eisiau wneud album newydd, le mae dechrau? Wel, ddweud gwahaniaeth mawr pan mae Iwan, da ni efo studio yn tu Iwan wan. O blaen, o'n i'n gorfod mynd i studio. So, oedd y broses lot mwy ffurfiol, cos o'ch chi'n mynd fewn bythefnos, a o'ch chi'n cael beth chi'n cael. A hefyd, time is money fyd o ran studio. So, mae'n gret. Y broblem ydy, mae gennym ni... Faint o gynnau yn ti wedi dechrau yw? Oedd Lee a 30. Oedd Lee a 30. Da ni fyny at 80. Mae'n cael syniadau, a mae'r syniadau, mae Iestyn mynd draw, no. A wedyn, okay. A da ni'n dechrau o fanna. So mae'n lot o bethau, ti'n sample stuff, ti'n recordio stuff, a mae'n just weithio just keyboards, weithio just sample, a weithio just, gair. Fel arfer oedd yn brawn dy syl, o'n i'n gyrru nhw draw, a wedyn o'n i'n gofod disgwyl no syl am yr ymateb WhatsApp. Ac o'n i'n gwybod os o'n gweithio, wedyn sy'n ni'n cael 5 thumbs up ar y WhatsApp. Ac o'n i'n wow, bod yn gweithio. So oedd un allan bob 10 fel arfer. Yn hit. Oedd, a wedyn oedd 9 arall. O'n i'n meddwl, come on, lle mae'r thumbs up? Ond ble mae nhw fyd? Ble mae'r syniadau yna? Ble nhw just i cael stop yn nhw? Dwi'n gwybod. Rhan o weithio, mae Iestyn lawr i pêl-droed hefyd. A yn aml, mae Iestyn yn atgoffa fi hyn, pan dwi'n gwneud y vocals, ti'n cael toff 10 munud i sgwennu geiriau a wneud y tiwn. Wow. Oherwydd, mae'n mynd y boring os mae'n mwy na 10 munud. So... Efo rei o'r pethau cychwynnol, ti'n gorfod gweithio allan. Mae hefyd yn synth nerd, a wedyn mae'n postio pethau just i glywed sut mae'r synth yn swnio ar effect. So diolch really yn byd, mae'r sŵn yma'n ace. Am 3 munud. So mae bob can efo sŵn synth o ni eisiau clywed. A dwi'n trio perswadio gwell band, mae hwn efo 303 yn efo. A mae'n mynd, ond be am y gan? Achos beth, o'n i'n mynd i weid, beth yw'r dylanwadau fel band? Achos mae gymaint ohonoch chi yn y band, os na gysondeb wedyn o ran, ni'n caru'r artist na, neu ni'n licen ni falle swnio debyg, neu pwy yw'r artistiad? O'n i'n sôn wrth Rhain, gwrando digon o'r Diffiniad wythnos yma. Fi wedi bod yn gwrando o Chic a Nile Rodgers. Edrych arno fe'n fyw yn Amsterdam. Mae sioe anhygol oedd wedi'i wneud yn Amsterdam. Fel rhywbeth gwahanol. Great. Ond ydy Nile Rodgers a Chic yn ymwneud â'r grŵp? Dwi'n meddwl bod crossover rhwng ni gyd efo'r pethau fel yna. Os na elfen Beastie Boys o gwbl? Probably mwy o ochr o'r ochr hip-hop fys ni'n dweud. O'r ochr mwy attacking o ran yr ochr yna. Ond gyda cariad. Sut ych chi'n mynd ati wedyn, gyda'r cyneuon i chi'n penderfynu sydd yn mynd i wneud i'r album, sut ych chi'n penderfynu am ha drefn maen nhw'n mynd? Wel, oedd hwnna wedi dod tua'r diwedd, dwi'n meddwl. Tua'r diwedd, o ddiwedd. Oedden ni'n gwybod efo'r album, oedd gennym ni rhyw fatha 5 neu 6 sengl oedd wedi cael ei ryddhau'n barod. So mwyn creu'r casgliad cyfan, oedd rhaid ni orffen y cyneuon oedd Iestyn a Iwan yn sôn amdano nhw. Beis blaenoriaethu parau oedd yn isio, a gweithio arnyn nhw. A wedyn, ti yn just cael sort of syniad o ran beth sy'n swnio dda ar ôl i gilydd. A dwi'n meddwl oedd o wastad yn thing efo brodyr a chwiorydd, oedd hwnna'n gorfod, oedd yn swnio fel call to arms yn dydi ar ddechrau'r album. A wedyn pan oedd Iwan a fi'n gweithio ar dawnsio ar ben fy hun, oedd i ond y fatha 2 funud a hanner neu rhywbeth, a wedyn o'n i fel, mae hwn yn mynd i fod yn club banger. A mae'n fatha gorfod gorffen yr album, i glymu popeth i fyny. So, as long as bod gen ti fatha pen a chynffon y peth, dechrau diwedd y peth, dwi'n meddwl oedd o wedyn yn broses o gweld beth sy'n swnio dda ar ôl i gilydd. A da ni ddim, da ni'n digon hapus oedd i'n di trip i'r gogledd yn dod y car, a ni dweud, reit, dwi wedi gwrando fel gymaint o beth, dyma'r order, a da ni fel, oce, hwnna'n ffa. Mae'n wastad yn brawf da gwrando nhw yn y car. A wedyn ti'n gallu gweithio allan pa drefn, mae pethau'n fatha llifo.
O, mae hwnna'n ddiddorol yn dywe. Yn reddfol wedyn, ti'n bod ti jyst yn teimlo bod ti'n mynd ar daith yn llythrenol, ond mae'r gerddoriaeth yn mynd ar ti ar daith. Ond wedyn wrth gwrs, mae'r ieuenctid heddiw, dyn nhw ddim yn gwrando ar pethau mewn trefn. Bethau ar shuffle yn dydyn. Wind your neck in gwrando. Nes i rando yn ei drefn heddi, ac nes i newid feddwl i, o'n i wedi dewis 1992, ond nes i ddewis gofod cael y chwys ar ôl gwrando ar un y car. Da iawn. Dewis da. Dyma ni. Gofod cael y chwys, gofod cael y chwalca, peidio mynd yn is, peidio colli'r elca. Gofod cael y chwys, gofod cael y chwalca, peidio mynd yn is, peidio colli'r elca. Gofod cael y chwys, oedd i ar yr album newydd Dyddiad, Diffiniad. Boys, mae hwnna'n just yn... Maen nhw gyd yn gallu bod yn senglau. Maen nhw gyd yn anhygoel. Mae hwnna'n ganmol gwych, Maen nhw'n O'n i'n just yn wondro nawr ar gyfer y set heno, wrth gwrs chi'n neud steddfod fyd. Oeddech chi'n canolbwyntio ar un gig ar y tro? Fydd set steddfod yn wahanol i beth welon ni heno? Bydd. Mae Tafwyl yn set... set awr ydi o. A mae steddfod awr y chwarter, awr 20 munud. Felly, dyn ni'n... Mae rhaid ni... Dyn ni'n trio meddwl am be os ni'n gallu gael a just cael bob can allan mewn awr. A wedyn fel yn y steddfod fy ni'n gallu bach mwy o drafod, mwy o siarad. Bydd na ddim lot o chat. Na, fydd na ddim chat heddiw. Mae'n literally, fydd na fath o fod yn clwb nos heno. Dyna'r syniad. Dyna'r Tafwyl ydi bwy. Da chi'n dod a mae'n awr a dyn ni ddim yn stopio. Dyw awr ddim yn hir. Na, Dyddiad. Ie, oedd hedfan. O'n i ddim wedi gael i Beth siarad gormod rhwng cyneuon. Ti'n neud dwy gan yn y set wedyn, a mae gadw Beth siarad am gweddi. Ie, mae rhaid i sôn am Beth and Richards, wrth gwrs, Diva Diffiniad. Pwy arall sy'n mynd i fod yn mynd ydych chi heno? Wel, wrth gwrs, mae Al yn neud i percussion. Ie, dim yr Al yma. Na. A wedyn mae gyda ni... Gantorion. Y kids. Ie. So mae Glain a Lloyd a Martha. So mae nhw'n helpu ni allan. Ie. Helpu ni gael ar y llwyfan. Ie, edrych mlaen. Briliant. Allwch chi fynd â ni nôl i'r dechreuad os gwelwch yna o ran... Y gair oedd yes. O ran dechrau'r band. Sut dath y band at ei gilydd? Oedd Gez a Iestyn a Iwan mewn band o'r enw My Vegan. My Vegan? Yn ysgol Maes Garmon. Legends. A nath nhw'n gwneud fideo ar gyfer rhaglen yn y fideo naw. Ac oedd y music ddim fel Diffiniad nag oedd? Na. Hefyd, os dwi'n cofio, dwi'n cofio mynd i ti Gez, a oedd ti wedi cael synthesizer ar dy ben blwydd, Yamaha PX244. So dwi'n cofio mynd, ac yn cofio bwys y bottom yma, wow, mae hwn yn dda. Dwi'n meddwl hwnna'n rhan o dechrau. Oedd yn, ie. A ni sylweddoli, dwi'n meddwl ni sylweddoli pan ma'n ni mewn band, bod ni just ddim eisiau drum kit yn dweud. Oedd cael drum mewn band ddim yn great. So, dyna lle nath ni ddechrau. A wedyn, just dechrau un can, cael a wedyn adio pobl at y band fel ni'n mynd ymlaen, really. Fel Bethan a Aled. Brilliant. Ie, just i cario ymlaen, really. Ie, a ni mor falch bod chi nôl, a ni mor falch bod album newydd. Pob look heno. Methu aros. Diolch am ymuno gyda ni, mae wedi bod yn gymaint o sport. Behafiwch nawr fyd, please. Ie. A ni wedi gwbla gyda... Da ni'n mynd i fynd ar Bouncy Castle, iawn? Ond just Victoria yn rhywbeth. No, please. Dim cyn heno. Ni wedi gwbla nawr gyda'n hoff gani. Dyma Seren Wyb. Diffiniad. Diolch yn fawr iawn i gyd. Seren Wyb, Diffiniad. Oedd hwnna'n anhygoel yn dod. Oedd. Diolch yn fawr i'r criw am ddod draw. Pob look ar y set, wel, ar y prif lwyfan heno. Ie. Edrych ni weld y set. Grando'r gerddoriad Diffiniad gyda Diffiniad yn y stafell. Ie, cool iawn. Ie, oedd e just fel party mewn ma. Mor hyfryd. A rhywbeth nostalgic cynnes iawn yn mynd ati nôl i'r 90au fyd yn doedd, ti'n fod? A mae'r stwff newydd just yn anhygoel fyd. Ydy. Cewch nôl i rando ar BBC Sounds os wnaeth chi golli'r sgwrs na. Fyddwn ni'n mynd gyda Tristan ap Owen unwaith eto o Tafwyl yn yr awr nesa ac yn mynd nôl i 1990 ar Lythyren F. Nes i'n nghofio fo'n ei gyd. Ie! Right, ond nawr mae'n 1 o'r gloch, felly amser ni fynd draw at yr ystafell newyddion unwaith eto. A teledd Siôn.